Oh, de precies 18 minuten passa wanyu. Mina Gilnasa en me bali wa mooi sweet jodi tapu na monde anso dufu 16 september 2019. Je, de sama di gwenti aliki associé radio tapu na 99.7. Dan kan ja sting zeker tapatijdstip ja zo. Dan afrem piki zo. Maar ook het doan vaste sting, ook het doan sting di you ogwegwe aliki ibi bakadina tussen 1 en 3. Natuurlijk ook bigi piki zo lati tide omdat isa fasa nide teo o start wansani dan piki technisch sanye de ala hi technisch team jamis kise no so de mai pu kabel e poti kabel e haligo poti kong maar asani mudu. Dus vanaf tide dan we doatori le kita pa radio fu monde gomiti feda tussen 1 en 2 na associé radio. En natuurlijk ja zo na pe afoluku kan taki vrij je kong je taki tori en de toli je leki a precies le ja zo gwe to den to. Dus asani a ruimte ode fu you eke gemeenschapsservice. Het doe je toria, het doe je zeg je. En natuurlijk, hoe zo ook toe voor behandel de actualiteiten die passen aan je konde. En ook toe voor poties en alikina lasse, sai lologo, sai lolokom aan je konde. En die dan begin in bereiken, wauw. Die persantum zit die maar want we zijn de gaande zijn natuurlijk uan bespreken aan jou. Many thanks barana hoofdtechnicus ja, maar zij zit al aan ko in orde maar je werkt met taki egil. Je bent helder. Ja, dus us doya even was aan de altijd die kabel kon de maskief ja nummer ja give me want mina onthoud dit aan zo 485871. Dat die na nummer zijn voor ons aan de welkom gewoon. Of ik kan WhatsApp want als aan die technologie vara zodanig dat je met mij communiceert en je berekent hoe flexibel. Dus je WhatsApp gewoon 8925148. Je WhatsApp kon en dan even ons aan de altijd hoe sabi en hoe kan bespreking altijd. Ja, natuurlijk. Ika epo sama giwan sama tori tutaki tori leki ja radio baya ye no. Dus ika sene ngwe aynyala de kru di de. Taki tori leki de no tapa radio. Tabu 99.7. Ja, dat die naast ons. Hier radio. En meneer Hercule de ook toe tapa internet hè. Ja toch? Dus sama Holland, België vooral. Meer dat je halikyo reed. Dus sama Frankrijk ook toe. De Saudi we balen gwe na alase. Ja, we balen ala de maini sana, konde ala de braku de boys a Paranam. Ja, de ma pont passi, de man vmia rangu ya ook toe. Saptaki na altijd de man de aan. Ja, we balen ala de ma Audi. Deze man zei volg hoe ook toe. Ik bereiken wisi missie atori leki dat ik kan vertellen ook toe door want dan we poten online us op dat komen man kan de man de tapa junta ja man volg en zo maar altijd kan het bakadina mo voor je de relax kan je janga wan jogofi ja of je hebt de dames die nakja chiller ja eigenlijk kan de directeur ratjo boa mi man aso de san deto ja je ding wan chiller voor alfa aso fire dat je beluisteren man baka because tuurlijk no abi bumbung informasi giu fu deel anga you. Saum piki tidai mulu kwa gongo sa boto ook toe en de man me pont de man bel me vorige week nog de man bel me tak gil lukuno asan we si taki galanti
Ja, de mij op een veld hier en daar. Natuurlijk, want veld ja pond. Maar pond biggie. Om eens maar bouwen bakase. Nieuw zorg weg naar PC. No meneer Hergul. Nieuw zorg weg naar bakase. De mij bouw vreselijk aan dat. Ja, om eens maar gotana. En de boy tegen hem. De man lobby sport. Ala bakadina. Ja. De man e de anape awan veld, maar de man take awan sama abia pesi. Isabi maar de man o man deda de man aan sport. Aan de andere kant, de man maar leg om een kilometers qua VC ook toe voor sport. Dus de man creëren een facide. Met een eigen mogelijkheid gieden servie dat de man sport op bakanda. En de man take galanti nu kwa facide. Maar later aan ja gongo saboto ti de neti dat in associeer TV dan we lukwa reportage voor de bia voor nieuwszorg weg dat je pont abakase sare ma abif taki mam denki dat hij go meer aba een sportveld die de ma abif van nodu dat die galanti luko een model die de ma abakase want VCA pont de ma een mooi sportveld natuurlijk ungia ministerie voor sport en jeugdzaken want thumbs up taki de ma zette veld isabi de boye sport maar bepaalde pijnpunten deed hij want wanneer de DJ kon dan umu taki aan a directeur voor sport en jeugdzaken. Lucas heeft zo'n de man van Mongos heeft bij een probleem aan een sportveld aan dat was al vast aan de. Maar ala de toli de la toli die we bespreken. Ja, aini a tori lekit op radio. Dus ala de aan de aini toe. Nou vergeet je nummer voor een Sunday ka WhatsApp vrijkom. Tapu 8922514. 5 minuten voor 1:30. Sawabi tide ayanya tori leki. Sawabi. Ko loko. Tide mensen de wan poti gimia. Eigenlijk mi be wani arkama ya want umu wataki pikiso aba a kwestie voor Mongo. A vorige week eigenlijk a holy hier zijn bezig in zekere mate denk sama fu mawina tawai tandai te tawan jabi roots anda tawan jabi famille anda tawan di komoto anda mabi bending anga gebiedete en dan a holiday sama bezig want if alasam be boom da weekend je kon da Mungo festival be holiday ni mongo dat in afau gwenti zeker de afgelopen if me be boom 9 tot 10 ali ja de man ben o Holy Amungo Festival. A komend weekend. Ja, maar jammer genoeg. Sanino waka ik famu waka. En de man canceling, verschuiving. Die piengwa fancy se fai wan tagge me so fai wan tagge maar belangrijk. Ara ik go do Amungo ik fa de Mongo sama be o wani dati. Maar eigenlijk had Tolly de Sevi ataki go taki kong ala so tu fasi kabaye bijna mia wango so ser tapa Tolly de enmo maar sang mi wango en mi aliki wan taki fu masa Kenneth Sloten amang volgens mij amai ook een kabinet van president en amang giwan tu uitleg eigenlijk en ja versie deel fu interview. Maar tak je een radiostation pe ama leg uit. Maar sa John Samuel, alama sabe ama de John na mawi na man John ama de pendel ala se igwa fa se ofende John. Igwa albina ofende John. Ikwa mongo ofende John. Ikwa paramaribo yanga John kataki. Isabi en op een gegeven moment dat je gewoon voetje go terug begrijp atoli. John na ga en de per ama bede zeker 160 mung, 70 mung, waar je ali terug. Maar op een gegeven moment, ama vindt taki, de man heeft behandeld in boom. De man heeft John Firi sadem jaman. Ja, en ama vindt taki, ama harik mopo, ama harik mopo, aina systeem. Want ama bede, minosafu na anosa gelastig de maar wat mooi woord ik ja mino maar kijk dat woord maar belangrijk consulaat ama bede na consulaat avansi ze ja many thanks meneer Hercule ama bede na consulaat na avansi ze en op een gegeven moment ama vindt taxa ne waka
que fama wanimo en de na Italia consulaat terwijl de mij zet om een boeko avanse en mi breedte dat meneer Kenneth Sloten die taki een interview dat dan gi ook toe aan sana boeko die Massa John Samuel be doe. Overigens mi denk je mi probeer voor meke een afspraak aan man dat dan man kan je pikje zo mooi uitleg, zeker over een video die aan poe, want aan taki aan je video, want na tapa reactie de Massa Sloten taki. Taki de mango sama de picking en ook to de ouders voor de picking, dat die dan moest zenden de picking go naar dat tausu die de mawani tover om to een middelbare school, dat die dan moest zenden de picking go daar pe fu guasiko. Lugu minoman taki amai gi aanstaan een probleem maar vind taki om een bacteriën volgens om een bacteriën kan de eindja gebouw de wana be behandelen om een zo te siki we minoman beoordeel ataki van mande isabi daarom meke o jama o kasi me do mi best lugu fu ai lukt me a wiki uit van man kom leg hoe mo fini uit op grond waarvan amang leg uit taki inderdaad de gansa man no mu go na pe de no mu sene de piki gwa pe ten minste fu go na siko a middelbare school die a overheid wani zette neer ape. Maar wanneer Sloten die vent taki amang da lau sana mai taki fu kon leg uit taki desma nom go de want efu siki be jape so tu da Marcel no be ma wo kode. Oké. Maar sami vind de vreemd en ja hitaki voor meneer Sloten. Te alikia taki van man boom. En mij gi taki galanti teka besluit. Teka besluit taki inderdaad de man moet. Oké. Ik kan de info komen. Ja, dus man die antagi overheid mega besluit inderdaad voor solugu tagasiko kwape ja omdat de female de picking dat je zou de leg uit maar een vreemde einde gesprek ataki no one moment amantaki aba 2015 abort die de mango naki as zijn kampu lijnweg. No een moment ama leg uit sande a reden meke de ma wijk af fu ape ba en tu dus de ma ikimi baka foyali di naki abort nee wan dede pak taki namo na siko na huisim go bau siko we ef de sama be ma wakti foyali langa ite film ko renoveren wan gebouw. Dat de ka wakje te ya. De ka wakti wisu wan ya lete figo sete wan nyun gebouw giden voetbal asiko. Dus terwijl ma itaki fa Massa John Samuel na lau sana ma itaki dan a interview jaman go do mino sa sama di ngam mantende efa weki ama no weki boom wan de sa di mi ama itaki de na handine klop service efu galanti wanda me jene mij leg uit daarom moet doe mi best ook te voor vinden aan minister voor onderwijs voor takjangi na minister of tenminste de mij takjai tapastrati wat tapastrati we dit hoor we una ala se we bowe goede mij jude info if de man de 100% takina tukodo local tukodo class of sadema wan takimino sadema wan kaeng tukodo local no mo de ma bifanudu efa overheid fusana no ma bouw tu local tide 2019 da eigenlijk umsende mangwe if de man bouw tu local da umsende mangwe if na tu local de ma wan bouw dan umsende mangwe if na tu local de ma man bouw dan umsende mangwe want mongo
Maar een district die zoveel jaren de maar levert een bijdrage. Een bijdrage naar economie voor na konde. Na lopu bokshit. Sural kopu mongo. Dat even in bouw een middelbare school. Dat je in oma haliasan de potja in hier dat je ook tijgi de sama dat je na gandis dat huis je tover om tot middelbare school toch? Kom nog bij kijken, ik go kolli de sama kaba in 2015 alhoewel de no stem gi. Ik go kolli de kaba in 2015 go op bord de zomaar. Dat baka foyali na tu lokaal no mo iwan bouw. Tu lokaal iwan bouw en wan gandi atjosu di be japio me yali langa. Da amai ja interview so boom ama kon naki John Samuel wat ama vertellen me sam fu John Samuel ape taki ai John Samuel fende money na jama fen money da ama wani play wan kruka op een partij en weet ik veel om en zo te lolo. Maar belangrijk is gwami ino eerlijk lek feit de etak na telefoon of na microfoon pb taki de man gia ruimte op amai gi gewoon je tak was lau sani zeker aan wat hij dingi. Awan hita sani dingi is de taksani fu denki taki yo lau sama. Kana wan ta bezi yo lau des mama ana ma wina ana broko pondo ana si pali wini ino lau de mamo. Ya toch wana lau sani e taki to. Mungo de ma woko box shit ape ome miljoenen a leveren staat op. Eindelijk de afgelopen tientallen jaren die passa. Dan kan je het niet in je hoofd halen. Taki je leg uit. Taki de man moet go tover wat oud ziekenhuis om. Terwijl je bent nakje aan boord in 2014. Mungo verdient gewoon een brandnieuwe middelbare school. En die nu aan potting. U go bouwen op een nakabord. Overigens. Dus. De man zegt klaar mee. In au lau de samanga de sande mo. Terwijl we je no tak van de man om a bouwen si kwape. Natuurlijk kun je onderzoek de tori. Taki intussen de man pacha hi doti pede ben nakja bord de ka. Maar we kwamen de informatie te. En die nu doen toe dat liever u go corrigeer de sani. Want u ja tolika. Daarom me ko no ma bawasiko. Efa dat die da u leg uit wat young boy amongo gewoon maar je get taki wino een soort probleem aan bodemgesteldheid en weet ik veel. Na precies des aan die we instrueerde man voor de mij go tak zomaar. Ook is aan Junsu begrijpelijk naar alle waarschijnlijkheid zou de mij taki tapa strati. Taki de man pacha do ti pede man ben nakja bord. Isabi de man pacha engi sama dat was abi natuurlijk. Mama bawa si komo wat faka tanga gilanti galanti ano katanga gigalanti fu bau tu lokal e fa tu lokal wa bifa nodu santanga so o me yo bau 10.000 SRD 15.000 SRD tu lokal 20.000 asan de tanga gigalanti na grappenmakerij toch terwijl la gebied de lever boefu money na economie fusana konde maar wat hebben jullie gedaan ermee? En die de voor galanti moet meke wasiko. Am de wan probleem. En daarom met taki no serieus. A gewoon wan doe eke wan u lobby de sama wan chai ontwikkeling aan een soort sani weet ik veel zou wan doen. Maar jullie menen dat niet. En trouwens de sama abiu door. Tuurlijk de tepangi jucho guape. Omdat ja, na overheid toch. Maar deze maar abiu door. Als je dat niet wist, met tijgi en tire tak deze maar abiu door. Dus de takisan liever zoeken wat tapesi, maar doe het niet tegenover de mensen van Sipaliwini, Brokopondo, Marowijnen, deze maar abiu door. If you want do san, dan zoeken wat tapesi, dan go do san. Maar die mensen hebben jullie door. If je bouwt toe lokaal, om jij kost overheid voor bouw dit toe lokaal. Hoe go bouw dat die gewoon toch? If je want bouwen middelbare school. Overigens die wan bouw siko, ino sam niet eens zo te pikio accommodeer. Intussen de inschrijvingen vinden plaats bij de overige middelbare scholen Ainisana Konde. Intussen om en voor de pikje ta internaat go pay de internaat Monica. Ben je serieus? Tegen kotaki wan opposiko 1 oktober.
Ja, serieus. Gewoonweg ja, serieus. En natuurlijk dat we bibi de maya, tere mai takia mongo takina, wan bepaalde politieke partij, sene de samaf go protesteer. Tuurlijk we bibi de man. Dus, unoko do, eke sama do, meke uno man bau siko, unoko do, eke na sama do, na sama steek sama op, fu sama taku wan fasi, unoko do, eke mongo sama, of mawina sama no wani middelbare school. Mi sefi, mi libi di studio ya mi afu mongo tu. Mi wanya middelbare school. Toen mi be janda, mi be wana middelbare school ook toe. Teke no mi wanyete. Maar niet onder alle voorwaarden. If alle de overige gebieden, Lelydorp, Kaikon, Saramaka, Nikeri, na brand new schoolgebouw. Dat Sandu Mongo, Sandu Marowijnen. Terwijl na miljoenen de poe uit dat gebied aan bokschiet. Dat hij doet pijn voor gopo aan je schoanda. Wat had dat? Die wanka takito van aantje hati. Je nou go zoeken voor go bouwen zo in een school in een oud ziekenhuis toch? Dat we wel serieus doen. Dus massa kennen sloten. Even na next futaki. Sugu wat tasani. Dai taki eigenlijk na tolifa boy. Mi bem dai gama. Even ne waka mongo. Even ya sabi mongo. Dan moet je niks over mongo zeggen. Want even tenminste ibe begrijpen bijdragen die Mungo en omgeving leveren naar economie van staatskas. Dan denk je dat ik wan eerlijke sana man ibe pleit dat ik asiko oppo en wan newsiko desma. Kisi de pikin kisi aan Mungo en omgeving. Daarvoor zou je pleiten. En je hebt ook al leg uit taki de mamu go bouw lokale eini oud ziekenhuis. Dat is toch rommel. Dus, mek de maar de serieus aan asa de taki, idee naar regering, dan useta san gide sama. De sama no wani, want we hebben ouders gehoord. Hoe jij de pikins aan de pikins heeft taki. Alla sama de eensgezind aini mongo taki de wani middelbare school. Maar de no wanyeng aini na gebouw de. Akan taki want to politieke loyalisten. Die mi denken dat je de mas don echte bakadina de osu. De man sevi abia overtuigend dat je no san die we taki ya no kan. Maar om politieke motieven. Meke de man ego eens. Of ego takuan lau sani. Dan heb je die kleine groep. Ja. Maar overgrootste deel. Dus maar de wel eens. Dat je middelbare school moet komen. En een middelbare school moet kopje op een nakje bord. Dat hij dus maar hou vast. Eenmaal hoe ben nakje toch. Als je ben kabataki we go bousiko. Je go potje bord toch. Overigens je gaan uit een toenmalige districtscommissaris. Zo vrij porstig je de toe. En zo doorzichtig je de ook toe. Terwijl je de politiek staan voor. Niet eens aan deze die nodig uit. Je go tampo gewoon. U go tapu gewoon naki wa bord. En no wa mabawa siko. Da u kotaki na Marcel Pina sedu. We harik mopo yuka. U go bau. En no wat yo bong. Omdat John Samuel teke wa video op. Taki desman om go. Ama bletia. Mino sabe fa a reide jama igi tak bacteria de. Mino sabe fu dat ya tu of ano tu. Maar belangrijk. Ama tak desman om go. En inderdaad, gaan jullie die school bouwen daar op Sint-Kampo. Even wan bouwsiko. Dat is ontwikkeling. Bouwen nieuwsiko, die kan go 20, 30 jaar lido. Maar no kon naki wan bakapanga sani. Zeker naki wan tu cementbord party de klas. De pike je de ta pikina ta se. Adesan jo wan go do toch. Maar houden jullie op. Daarnaast me Yama leg uit. En na Sam interviewde. Want meneer begrijpt. Mooi dat a man de doa interviewen. Aksa mataki. Saide me kamai haar abop aini. Want no was ma fu abop. Kotaksani. Maar gewoon aan mij hali abop kwaini. En dan jomo me jomo gi abop. Maar te duisan daim duisan in. Taki fu du fu you. Inom go taki fu tamang.
Want toen Abo bedijn naar regering, inderdaad, de man no realiseren middelbare school. Maar om men voor de konde, kijk, Petondo, Likanau Mofu, Mongo Tapu. Om men voor de dorpen de kiezen de lagere school bakken. Zijn campus heeft net naast Peubego nakja bord wa lagere school jape. En na Abob zetten in dat de lagere school koya. Zij na taigi de sama de sande. Taigi den. Sinds Abob komoto en jaren regeren ubouwa lagere school aan dat. Mongo die is side. Daarom taboy taki efi na iwaka mongo inon taki san fu mongo ama abileti. Want hier mongo na de boxshit passie vandaag aan de dag tegen mongo a geasfalteerde passierij. Ala de bakauku, kijkong, Rouweweg, Nijmaansteek. Ala de bakauku asfalteer. En ja, na die abo bede regeren de doen. Mek hem informeren, massa ken het sloten. En trouwens, je taki sama des mane arki. Eigenlijk had dat na duidelijke boodschap die mo am tegi. Tak liever zoek een ander onderwerp te wan tak sanimo. Zoek een ander onderwerp die taki. Het zou goed zijn. Die de ma interview you. If je be taki duidelijk taki. Ja, inderdaad. Als ik kon ook kom, u go naku aan boord dappen, maar no amoni vrij, we bigi bouwen squash in kampu. Dan bo applaudisseer gi. Dan zouden we allemaal blij zijn dat die gewoon boe informatie. Maar als je die informatie niet hebt, liever zeg niks. Nadat je no wankies aan sefi. Want no wankies aan niet, nou mo bete, moet ik je duidelijk aan, taki als ik kon ape amukong. Ayo kon val tama aan, ik ga tama ik doen. Ade man doen? Ade man beheren staatsfinanciën? Na John Samuel behering? Nou toch, jullie zijn aan zet. Mie ja ma utaki san fu mongo folika na omofu. Dagi ya sama realiseer, sama de ook toe mee aini abuku fa pasigwali kana omofu. Tuurlijk, en voor regeren idee. Nee, de man solugu taki wan pasi kongo doli kana omofu. Oga da gas faugo koli des mataki we asfalteer pasi un solugu taki we asfaltering. Want u puala de machine ka. Nee, pasi go douanda. Na ondo asem abob di abob be jani regering ne pasi buku go dom likana omofu. Dat die defi jani regering. Ana wa geweldig sani efi solugu taki wata am kwade sama. De sama I verdienen dat die jabi wata en josu. Maar natuurlijk alles sani na staps geweest sai kon. Na staps geweest sai kon toch. Daar je kon leg uit taki. Te met taki maar gewoon nou poam mat 100% amano si bibo. Ook leg uit dat je likana omofu begi abop wan seitel en na mafo de mafo be solugutaki. Kem no weli medanga kem guamta onderweer want echt na gewoon niet op ja si biboom. Even na taku sani ding sai ding nee bi je taki want to wartaal zomaar eenmaal de mij op microfoon you tak want to lauw san. Maar wasan mi wan leggi uit nadat de sama nai aliki you anga you lauw san sa je leg uit. Indien we bouwsko, u go bouwsko. Jullie zitten in die regering, jullie we nemen de posten in binnen de overheid. Die man tekken bepaalde beslissingen. Doe jullie die dingen. Want al meer rommel, e passa mongo en omgeving no. Sa de sama ichai kwado. Solo goed dat je corrigeert de sande. Dus massa kan het sloten. Ko parkera ma ere. Ko parkera ma wantawang. Als je zo lauw zijn dan sama bedreig sama poe en die. Natuurlijk even we go naki vaka zomaar. Eke wat de boonga wede. Lond rijden naki vaka zomaar sama usu. Tuurlijk de sama poe de vaka dat de bonde ja. Wat eigenlijk niet mag. Want de voor mij kon naki vaka yo stijgen maar met kapoe en gelijk onmiddellijk. Want de man zomaar de mij rijden naki want to vaka zomaar aan de samausu. Ja maar je leg uit aan je video taki na abob sama go poede vaka je bedreig de sama mongo. No sama juist desma voor je partij en mes
leiden pikin fu mongo. Ja, want u kies aan informatie ook toe. Dat je mensen die doen een interview aan de ware tijd. En ook dat mensen die doen een interview aan Gongo Saboto. Dat de waf de mevrouw dape. Ago bedrijf aan mensen dat je mensen nou kiezen money. En mensen zijn niet gaan probleem. Maar we zitten rustig te wachten. We takken. Meke a mensen nou kiezen money. Want die chai de piki go pay be chai de go voor vakantiejob. Nee misbruik ding. Voor jij go protesteer. En we willen die reactie horen, ja. Te ayudo voor de piki kiezen de betaling. Dat omdat een mensje giwa interview. Dat een mensje no sabi. De bepikken dat je protesteer. Maar en kon en no de eens. Maar kon omdat je pijn. Dat je go te een mensje dat een mensje nou kiezen money. Wel met een mensje no kiezen money. Dat unaf je me money. En in plaats van ik leg de sande uit, want de man taki de piki taki toch. No wat wordt die rap daarover in je interview. Dan John Samuel neemt op je de aan abob. Kolleg hoe uitsmassende desma voor jij de piki go protesteer. Dat moet je ons uitleggen. Dat tenminste je betaku aan boensani. Maar na tama neemt op je de. Bigi sibi osu. Fosi je lukudosi. Of tama osu. Maar natuurlijk de informatie, de harde informatie die wabi. Hard wabi. Je go je bedrijf gaan pikken. Omdat hij misbruik gaat pikken. Dat je bedrijf gaat pikken. Tama ai taki baka. En wabi a informatie hard. Maar we wachten een moment. Meke uno gya pikken money. Sa wo kon na vakantiejob. Maar, ome you wade. Sa? Zo snel aan you go. 2:50. Eigenlijk, de man opa erko gimo aina. De man opa erko, per de man van technische dienst. De opa erko gimo andang. Me faya man. Tegen directeur eigenlijk na 3 erko, maar me poti gimi. No de. Maar, co-restatori fu masa ken het sloten de. Dat wat aki piki so awa, a wiki aan 19 september hè. Dan sa makadaka de. Wat mooi day. Overigens wie actie me. Maar wan bepaalde discussie ontstaan. No de. Vanmorgen nog. Met aliki wan voice. Die is in de party. Ja. En look wat zijn nou wan voor Velisani. Je begrijpt tanki. Asamaka daka awan day inderdaad pe samaka stam go en zo teken de vrede aan de koloniale heersers de baka ik even biotake toen. En natuurlijk is belangrijk voor want op een gegeven moment mim taki eigenlijk zeker 2-3 jaren terug voorzie mi kon sabi aba 19 september echt. Isabi maar we staken want to dames ala yali misabi nog ga gongo saboto we interviewing abasa makadaka ja abung awan bunsani fu leli de jongeren en zeker tawan die no sabi aba onteng asamaka stam teken vredesverdrag aan de koloniale heersers toen en ala de sani daar omheen. Gimme is bijzonder goed dat die weke jonkuwan sabi de sande zeker jonkuwan die fu fiman piking fu maron dan hij go abade sama ka yonku wa musabeng wisi yuna matawai wisi yuna luku wisi yuna kotika ala musabeng want wina fiman isabi da ala de sanya bunfu sabi en mi PC anga den dames mi denki if na vrede mevrouw if na vrede jaini wa zekere pokim jaini ook toe ala ja so de kom wangare taki over Asama Kadaka en de probeer voor meer bekendheid neem. Maar usitaki ayalia de maitaki aba een nationale vrije dag die de actie tabu Asama Kadaka. Terwijl tabu 10 oktober een vrije day de kaba gi fiman piking gi maron. Ik heb een maron dag. Wel miasabi efu ube musuku wa extra Friday te gi wan stam aini. Bika a Friday di gi
na ala den fiman pikya deidegi, yuna sa makao, yuna luku, yuna matawai, na ala wi abia deide. En mi denki taki a bungfu mu pisi, anga deidi wabi, isabi, ma te wakurupo opo tampu, taki a wani du fia paiti dei, a wani Friday neng, dan beina logisch ya taki dan sade tawa mutaki. Bikada matawai opo taki, we dan du fia Friday mukom. Njuka opo taki we, da du fia Friday mukom, da tefu kabara over walo sa hit in oktober, da uko dena hali yo trusu, bikada galanti se fina usabi pe foli. Sama mu gi Friday, dan e ala den nasi mu kosuku Friday. Dan, miren kita kia udewa moeilijk is. En zeker met taki echt vanuit mij teken wan busi konde piking. Tanki mino denki taki anno 2019. Taki weke busi konde sama muja Friday sanimo. Atin oktober sania na ume yali kabawe fien. Ufenya Friday fien kabatu. Dan mia denki anno 2019 umude a Friday sani fu fene Friday fu deta Friday fu dit ti fedi mo anga Friday. Mia denki taki den sani demu belangrijk. Mi de eens taki probeer fu gi a informatie de jonku wan fasani fu wi waka fasani fu de gawan fu wi waka de juiste day de juiste fasani waka dat je probeer fu informeer de jonku wan en de jonku wan se me gili fu wani sabi a dat je probeer fu du ma Friday sani mi denki taki weke busi konde u pasani fu de kaba u pasana ni fu Friday aini sana kone kaba o me yali kaba wabiti in oktober en at 10 oktober na fu sama kate ken juka na fu mata waite kya luku kai kong na alawi abia Friday de en na eenheid ne umoli luku va akron directe sanyeta angaju na de Sunday ibi day wisina day fu mata wai kai na de semsan yo metaki wisina day fu sama kakai na de semsan yo metaki ma wa musuku Friday mo fu suku Friday dan behinam kataki wa mai taigi mi last agi fu dena Friday sani yaite da mo bete de chai sautu me changa agute ko guete da temensta wa biwa sani bika yo teke na Friday da isidu ayosu yo teke Friday da go naki poku bang da kaba ma sanga lanche dugiu no de sanju me dwe ke fa sa makada kadea me ke o kail gan lanti ko wan gan kutu me ke o kai den kong me ke de tayu sayo du no siral ko wegwe afu siral ko de be sungu o me konde na stiu meranda sanga lantio du pili sisi gide konde fu sensen siral ko de afu tedegwe no amubu sanyu fu stang sapa sanga class kri sapa sanga yulombe meke galanti kostudo na ta yuna sama kat dakaya taki luku no sama ka foluku minimal 1000 sociale woning of woningen is zetten na de konde kon weke galanti ebo loof taki wasiko wa lagere school ta minste kwa ni de konde weke galanti solugu taki speeltuin e kwa de konde ade sani jo me wani ma on di Friday ka taigi mi sayo danga Friday ka baka dame hitakia sa makawawang ma wisina anjuka wisina matawai umu fusutang taki desani de dia de mo bunko pusani fudu gigalanti fu galanti mu gia Friday santa angani au gia isa de mekana au gien da u shutigiu so bunga lanche libi bonga often minsta de mandi jenya regere no libi bonga yu ma mo bumbu sani de di umu feti anno 2020 mo musani de to mi ataki wa mu gi erkennen na dei mi ataki wa mu sabi taki songa de basta inderdaad sabi efu lezen e holi efu informatie se holi efu de ko tayu fa de du on sta fasani waka na muito lifu sabi mi servi wani sabi ala defini fu de tolide maar mi denki taki Friday me de belangrijk sanju kom nog bij kijken wa eenmalige vrije dag mi gadu ko du bumbusani eke busikone sama ko soi taki upoi denki bumbusani upoi wani bumbusani tu ala yu na de mo polisani
de wani ju. Mana fawecha yu sevi. Bika ifu wapo tampu nyo utagiwe. Luku, sural kowegwe. Asa makadaka ya o pocha ini teken fu sabi sanga lancho dugi broko pondo en omgeving. Meke de pocha pampila. Da na igo aba regeren die de. Maar te de pocha pampila da ibi regeren jo pocha futu futeke. Deel voor regeer sana. Konde sabi taki zo'n verklaren de. Zo'n mofu meke aan a samaka of aan a busi konde gemeenschap. Taki de mu holiading en de mu dwing. Dat je zou me feti. Maar if we be you na de lau zania we wani da be na mi wani diamanti fu mi leti. Bi taki da mo bete wete ke sautu me changa agute. Dat te mesa wa biwa sani fu nyang. Ifu stan. Dus meke u denki bun sa we do. U denki bun sa we do. Ma mi denki e ke fami si doya ke wan kin busi konde pikin. Ma denki taki busi konde pikin of busi konde abi Friday van udu mo. Una abi van udu, na udu no changi. U janya sana gemeenschap om langaka bum bijdragen we lever. En mi denki taki a bumfu stude taki bumbu sani no. Mi ma haste mi bika juwegwe, mi begrijp tussen 1 en 2. Maar toch hoe, mi eerste day, mi ofu wan piki so you. Isabi, dan umu denki bumu sani. En dan denk sama di janya komesi, mi no sabi ala de sama mi volg wan interview voor mi mati galimo. Ama janya komesi inderdaad die de man bereid alasan voor die 19 september. Dus abon dat we informeren sama. Abon dat we delen kennis aan de sama. Aba fasani be wakatun, fasani de. Maar mi denki taki ti de day wa musuku Friday mo. Wa musuku Friday mo. Meke upoti bun awe de sawani. Wanda dalo ko we pisi take yo arakere aju Friday. Aju Friday. Ma wa igwano wan pesi. Fu bayana, fu dansi na da kabano. Meke u denki bumbu sani sambu si konde wani. Buzi konde de erken u kabanya sana gemeenschap. Ja, maar a waardering a telefowie nee naide. Bika ifu de be tell you. Da ino ka koteke stumer sumo me konde dan de konde de sama follow isi fu dengwe want to piki hutjes bau da kaba. Sena fa meteng langa fosi want to fu de konde defende stroom. Da kanto da de sande te sama ro me herinner gan lanti namo sefi. Fute desande du. Isami dus. Mi denk kita kimi PC aan 19 september zeker de vrouwen bikami abesi manenge toener tijd de tameta kiana di yali tu yali di yali de dames se kwauya de takaba sama kadaka isabi en mi breiti aan moeite die de meke fu gimer bekendheid na asama kadaka. Maar mi denk kita ki basering tapu Friday mo. Mi denk kita ki akabi mo nadelige gevolgen dan positieve werking. Maar mi de eens wel taki umu meka informatie komo a do. Weke yonku wan servi mu angi mo fu sabi fade deisi don onting matawai kan de beteken vredesovereenkomst. Isabi ala de sandefa sanu wakapili sisi. Dus dat is wel de wan mooi sani, maar mi denk taki umu lukwen boom en a belangrijk staan na umu holi a eenheid a busikonde. Uno meke grap aan a eenheid a busikonde. A eenheid belangrijk. Nu los snel wan technicus barai wenk mi kata kya you isabi barana hermanja barai set sankom. Atoli van grondenrechten. Ook toe aini gongo saboto abere gongo saboto fu feda bara ja minister Dikang leg uit aba taki de man meke gambigi stap fu sekana grondenrechten toli en mi breiti dat a minister de so open fu etaki want aman du oproep taki fu wan organisatie de fu sama de di kan de ya bisani wani bespreek of isi wan sani I altijd en do oppo bika de wani do asani abong en mintai taki mi breiti
Mi breed het aan minister stellen CV op zo. En dat de mij ook toe aan voorvarendheid. Isabi fu du asani. Fu solugutaki de wetsproducten meke. En dat hij de Chaigua Assemblee. Fu luku fa de op bediscussieer de tolide. Fa de onneming aan. En zou de sanau de. U zie taki na afgelopen wiki ook toe dat hij de mangwa verschillende gebieden, de mangwa Njuka, pede student taki aan dengi fu luku pe na pati waka tussen dengi aan Njuka, na ta se Njuka aan Matawai ook toe, den man luku de sande. Maar piki voor Freudju taki zeker in ja pama ka gebied wan groep de dino lobby van waka. A groep node een sefi anga pede party tussen Juka anga Pamaka. Maar toli de eenmaal Uruguay was para toli de gitama wan tama dan yo kisi de sama fu Pamaka in studio wan you dat yo in studio da wo ya den fini sana afuka di jajati bika de taki afuka jajati te do sevi fu ufu stanfasa ni didong dang bijna war niemand gama sevi no lobby afasifasa ni wakadi a commissie fu a grondrechten gwenada afasifasa ni seka isabi en natuurlijk jou taki anga ding na wolugu fa we taki anga masa Wensley Missy Jang mi denki na mana voorzitter fu a hit team ja di museka saya bika fa anyo su kwado utaki anga minister di kantu de jutaki ala sama de ti fe di de seka sani moi taki sani moi ma ya wan piki for Freud you bare kan taki ya de tolye leki atoli leki taki zeker wan groep japa maka di noti fe di anga fasani waka ya en dati wo chai kwa yutama ini natori leki wanta yugwe ana su be ka 20 de ma yugwe matamada wotakanga de sama fu Pamaka fu jading fa a grondrechten sani di a commissie gwanda fa sani waka ma metaken baka ubreiti a fasiva minister pake aan bika na la de san ya minister bedoel te agi aan taki endopo jopo te fu ansani de isabi. Dus maar tama dan weet ik aan de sama fu Pamaka ti de mate me aan de taki ja utaki ma de no deti fedi anga fasani wakama tama dan ye kisi mo informatie voeding CV en mi denk taki dan zeker die kan kennen de ik minister dat allemaal potje team baka fu herzien atolia omdat asani museka busi kone sonde lijn bede ube libi jugu abede isabi en anadi lijn oko sete dange ketaki Pamaka nga njuka wabi tobi ofu kawina nga Pamaka wabi tobi isabi dan wanita kasani musete bung bika aso efu yufolu kuja ni wanta gama gebit ana be muli kisani takya gama ya kishata gama taki oho de sama fu mi jape me luku den gibi atuto aswade weno dus dan efu asanye seka da mu seka bung je begrijpt taki aletje ke van masa di kan jape ustaki amang ai na woko man ma wani taki grondrechten sa mu sete maar efu teng de van no duete meke uteke teng isabi a kosu me teng fu be kontot so a moment ja maar dan meke u teke tenda useka en ja minister dika maar gi aan taki ja maar na tobi efu wasande altijd in dopo dus mi denk taki sowieso afuka die de na a deel voor Pamaka ja, dat die de sama de ook kisha ruimte ook toe voor me geen kenbaar na minister en dat ja team sevi o golukwen ja dus dat die ading tori o tapa tori leki futide is intussen 8 minuten over 2 ainisana konde na 99.7 aliku en natuurlijk de sama die volle goed tapu na internet sevi
En tide bakana dan ik denk dat ik kan beluisteren na ook op Facebook. Pas dan jongens go do tama als even you dea baka wan you baka dina let je zo dat we doen tori leki tori taki en we kiezen de sama voor pa maka in studio jo taki aba de markatie de mai kaya no apati voor de gebieden want een groep de die no de tevreden aan apisi die de party die sama kan juga en natuurlijk asanya mu kwang jugo dus moet kan boom en tide net in afgete 20.4 associate TV dat wabi gongo saboto pe wabi de jonku wan fu nieuw zorg weg en omgeving me abi een boom dat in a pond de mawani wang sportveld wan de matakiasani je denkt dat na barca madrid pete bakadina pe maar alleen de mai pe tapuans ma jali en de mawan komoto a nya situatie de want ibi jonku wan abi recht tapu sporten en am de wan degelijk bara if je assisteer me am de wan degelijk atune sap atune go dus am de wan degelijk fasi gideng sama de jonku wan fu man sport dus de hoop dat ik ga lanti o luku wan fasi fafu luku den jonku wan. Dan we sluiten af voor today. Dit is bij de eerste day en in tori leki ja tamada ujai baka to you everyone sande ika epu altijd een nummer na 8925148 everyone toli leki a telefoon de altijd vrij. Ik kan bel 4858871 of meer geef een app nummer dat die naar 87885478 88547 app dat na a technologie no dus zeker bakati ook komoto ja zo ja moet bel to misi maar ik kan app altijd to hoe jij niet attackie want me besi tijdens hoe de bezig om mensen maar bij bel. Ja, dat mag, maar het idee hoe nou op een lijn voor taki kan de bijvoorbeeld tomaten deze maar voor pamaka koya hoe kan taki even ons aan de kan de ja biwan advies toe maar dat wordt taki aba grond de rechte toli en zeker na pisi voor pamaka anga juka maar hoe bigi teke informatie afezi voor luku sabi pe a grens dit precies voor pamaka anga juka bika daarover hij go zo'n beetje maar dan maar sama o lego mo bon uit abon te kwam mooi idee mooi sani defu kwa yu pachete letina associé ja so ja mi denki MC Fura ja baka naite te Fura de dana hot maar voor no om denki dat yo kisi mooi sweetie poco de kaseko aleke akantaki u kasubi eifite angala de dati. Goed, tama daw jay baka minya gilna sa tetama ang awanyo aflevering voor Tori Taki. Tamoy holi sevie anangana maar gebruik je verstand en tjai is even letje aan verkeer. Bika verkeersveiligheidsman tapu ang CBDD. Dat ja nou aan suti sa maar kan dit allemaal ook ataki pikiso mo aba verkeer ang resande. Maar tamoy te tama ang awanyo aflevering.